Араионқәа рыҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭақәа русзуҩцәа имҩаԥыргоз ареид усмҩаԥгатәқәа раан иԥшаан 38 цыра криптоԥарарҳага маругақәа. Урҭ рахьтә 10 маругак закәан шьаҭада иқәыргыланы иман Басла ақыҭан инхо Гилумиан Николаи Альберт-иԥа. Ԥшь-майнинг маругак имхын Лада Ешыра инхо Устиан Сергеи Геворг-иԥа. Иара убасгьы Лада Ешыра ақыҭан Папба ихьӡ зху амҩаҿы инхо Ечмелиан Андроник Арутиун-иԥа идырбалеит амайнинг маругақәа хәба. Иара убри аҩнаҿы убасгьы иҵәахын Ечмелиан Сергеи Андроник-иԥа иитәыз амайнинг маругақәа быжьба. Аоперативтә усмҩаԥгатәқәа нарыгӡеит Аҟәа араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аоперативтә маҵзуреи ауаажәларратә шәарҭадаразы амилициеи русзуҩцәа. Иԥшааз амаругақәа зегьы Аԥсны аҳәынҭқарра аҳәынҭстандарт ахь инагоуп. Дранда аҳаблан аоперативтә усмҩаԥгатәқәа нарыгӡеит Гәылрыԥшь араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусԥшаара аҟәша аусзуҩцәа. Дара имҩаԥыргаз аоперативтә усмҩаԥгатәқәа раан ирыбзоураны иԥшаан акриптоԥарарҳага амаругақәа 12 цыра. Урҭ итәын Есагла ихьӡ зху амҩаҿы игылоу аҩны аԥшәма Гәоԥиа Тимур Ардауан-иԥа. Амаругақәа зегьы русура аанкыланы иқәгоуп.